Soi kaham jotono no, haini hai lamsogo norok jotono no ani kwtal vlog o, hinkhe ang tabuk hinkhe twi kutung nungwi tongo, hojigri ni tini simi ani adino sariko bazar o thangwi thanda manjakmani bagwi Sprite rok kisa nangkha, hwnkhe bo tei kongrai wngkha kuchukmani, tabuk khe haino totra rok sabai mani ani mar wng tongkha. Twi kutung rok masti nangwi ma tong su, hwnkhe yang o khe bo pani puri ani chadi hinwi pai rwmani. Ang kongrai ni kunu phano taste kwrwi, kunu phano bahai manya do. Kunu bahai rok motom phano se, jesa motom phano wng tong di, ang bahai maya totra rok sabai manya ta kuchukmani bagwi, horo khe to thwimaya kuchukmani, hwnkhe bano chari hinwi nai ang chai tongo tabuk pani puri. Belai moso yok rok, belai yok hwnkhe simi se kisa kisa abo wngo do, chawi bo aram nangya, mui rok bo kunu phano thokya ta mai rok. Hwnkhe ang bokhorok samani bo no kwrwi bwla diboro, hwnkhe tini hwnkhe ang bokhorok samani kuchukma bai kongrai bai, hwnkhe ba kongrai ni bokhorok sakhe to otrok tokya diba, hwnkhe ang kabui tongma somoi sarik wngkha tabuk phaimani, hwnkhe ang o sa sabun bokhorok samani sama hwnkhe ba ang kulum rok bisi soimaya se do ma kabo aboni bagwi nai ang kabui tongphuru khe bo sogwi rwphaikha ani video khai tongo ta hwnkhe ang tak chak di hinwi sai tongkhe bo phaibai ako bai ano cha nwngdi totra morok morok wng tong bwla hwnkhe ba cha nwngdi hinwi nai ri phaimani aswk cup kotorma o se nai do bo ano bwswk cup supung rwphai dui cup. Dui cup cha twi rwphaikha hwnkhe ba ang tabuk nwngwi tongo ta. Ang nwngbai aswk ang cha rok nwngjakya se aswk. Ang cha rok bisi hamjakya haiphano totra ni jat tei ani totra morok morok wng tongsukha mar kheno hwnkhe ba ang tabuk khe nwngwi ma tongo kosto mosto phano hwnkhe aswk cup kotorma to dui cup ang nwngbai ya hwnkhe ba bono khai tonkha ta ang tabuk kisa nwngdi hinwi nai. Ang cup kaisa rok nwngkha hwnkhe bono tei cup kaisa khari tongo ta tabuk hwnkhe bini mobile kwrwi hwnkhe bini mobile hwnkhe to nosto wngwi thangkha hwnkhe ba tabuk khe bo laptop nai tongo ta o jaga se naima tongsi kharok suchuk khe hwnkhe bwsai tongo ta no mobile rok kwrwi hinwi nai hwnkhe yang bini cha no ang nwngwi paikha hinwi sai tongo ta ang nwngbai hwnkhe bono rwkha hwnkhe ba jono kisa nanglaikha hwnkhe bo ano sai tongo ta ang nwngbaikha o ano nwngbo hinwi sai tongo ta hwnkhe tei aswk tongkha hinwi phunugwi tongo hwnkhe ang nwngbai nwng aswk cup kotorma hwnkhe ba nwngbo ano sai tongo ta ano. Ani cup sitrama hinwi nwng twtwi sai tongo. Aswk cup sitrama no bahai khe paikha rok hinwi sai tongo ta bana hinwi kok sai tongo. Hwnkhe ani to totra rok haino sabai mani ang bo aswk kok thik samani ani khorang se tak phano se norok khwnai mani tong khuna. Khorang kisa aswk kongrai ni bagwi tak to emni no masingo phaitwi phaitwi koloma bo thangtwi thangtwi masing to kwchangma pha phaikha hwnkhe aboni bagwi masing sajlang seklai twi pho da hwnkhe khe. Next day. Hinkhe phung kaham jotono hai hai. Hinkhe tini khe mikung haphlok ma, ai, sorry, mikung haphlok ya. Tam hwn mono mikung, mikung tam jani himani pogwi tongkha ang. Hinkhe mothona wayang da hwn tamo hwn. Comment khai sadi, sab sab saiman, ang khe to siniya mikung do, hinkhe ang chap chaya bwla mikung rok. Ang mikung rok bazaro phalmani phano chaya, ang haphlok bo chaya, mohai rok chaya, ang mikung chaya. Hinkhe o tamjani buphang kaisa pero kwrak kwrak, abo simi ang chao, ang kwrak kwrak mo hinkhe norom ni bagwi ang chamaya, hinkhe bono songwi rwdi hinwi nai khe tabuk hinkhe. Khe tabuk khe ani mui muna swnai tongkha, hinkhe bini sakni bwtwi phwranwi nai kisisa bwtwi ri rwkha ta ang, hinkhe ani kisisa rwui nai bono mosola bera khainai ta, hinkhe ko musum wngkha ta ani mui. Mairok chabai kwbai, ano asugwi tongo dogano bo. Borok kwrwi. Baluma se tongo ko. Chwng kani aswk tongwi borok kwrwi. Yang lama ni samung tang tongwi borok kwrwi. Hwnkhe tabuk khe chwng, ang nogo thangwi tongo. Samung nangmani bagwi nai chwng nogo para thangwi tonglai ta hwnkhe satung tung ya de tabuk tongma chwngni satung aboni bagwi tei satung kisa nangkhe no prabo hwnkhe ang sai tongo ta miya hwnkhe satung tung phano. Nok nongkhorjak ya ba saimaya hinwi hinkhe tabuk hwnkha hinkhe chwng Sutarmara sok paide ang momo khe chana hinwi ko momo dogano haplaikha hinkhe paiya ko hwnkhe ba chwng naising tonglaikha ta ang khe to momo chao bo khe to chowmein chana hinwi chai tongo bo khe bini hinkhe ready wngjak ba bo khe mankha hinkhe bini kisa chanai tongo ta ang. Ang khe chowmein chaya momo chana hinwi ani momo ready wngya kho hinkhe ang bini kisa chai tongo kisa chana nai tongmani ta. Hinkhe ang momo hinkhe nogo rogo swnam cha do, swnam cha phano bazar rogo thangkha hinkhe kisa chanani muchungo hwnkhe ba. Tabuk khe ani momo sokpaikha, hwnkhe momo chabaiya kwbaikhe nogo thangsinai ta.